Nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na kĩoko kya kwaĩla, tondũ nĩkwathĩte kana nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Tũmanye nĩkĩ KUPPET kana alimũ ma JSS maendee na ũsukumĩĩa mathamĩw'e nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ. Nĩnaũthokya na moko elĩ matũtavye ũw'o na nĩ kyaũ mekwenda kũla kwĩ silikalĩ kana kũla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo kwĩkĩĩthya kana ĩndĩ junior secondary school nĩsyathamĩwa nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩnaũthokya namo mathokya aeni maitũ maũtavye mo nĩmo aũ na mekaa ata. Karibu sana, nĩambĩe o vaa vakuvĩ nakwa. Kethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũmũtavye syĩtwa yaku na we nĩwe. Alright, thank you very much. Betty, nũndũ wa ũtũthokya kũũ, na nĩ mũvea nũndũ wa kũninvite ĩngĩ. Nĩendee na kũtetea mavata ma alimũ, na mũno mũno kĩsomo kitũ vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Na sana sana kwaa kwitũ Ũkamba, nũndũ kamwe nĩketawa kakekata, kaketĩka. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Samson, na Doctor Samson Mumo nĩ mwalimũ, basically, mwalimũ wa physics and chemistry, na ninyie mwandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya KUPPET Masakũ, ũla wĩtawa organizing secretary, na ĩsyĩtwa ya kĩwĩa nĩtawa vaccine. Vaccine nĩ advanced singano, kana kĩndũ kĩwĩaa nzanzo, kĩndũ kĩtonya ũtonya kĩndũ kĩngĩ kĩkavoa. Na neetiwe ĩsyĩtwa yĩu nũndũ wa kũvangĩthya maũndũ na kwĩka na silikalĩ ũndũ ngwenda kwĩka nayo oyu. Kwoou nĩtawa Doctor Samson Mumo, Samson Mumo Mũkamba Mũtui. Yes. Twendete ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Thank you so much, Betty. Nakwa nĩtawa Japheth David, mwalimũ wa chemistry na physics. Lakini kwa yu ndivundĩsya JSS. Sukulu wĩtawa Kĩkombi, wĩ Kathiani sub county, na ĩndĩ no kavaa tenye coordinator wa JSS teachers Masakũ County, na twĩ vaa nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ithyĩ twĩasya JSS autonomy. Twĩenda kwĩtengemea. Simple. Nĩkĩ mũpush autonomy ĩno? Nĩkĩ mũkwenda kwĩyũngamĩa? Nĩsĩ tũnonete ka clip mũthenya ũngĩ mwĩ push mũno, mwĩasya, "More goes who? More goes power." Ĩĩ, more goes power. Yu mũnenda, mwenda ata? Mwenda JSS ithi nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ nĩkĩ? Okay, kana mbo kũsũngĩa nambe nditũnga mũvea nũndũ mwana ũũ nĩwe coordinator wa JSS wa onthe Masakũ. Na I my student. Kwoou twoka at the right time. Nĩ kana ngũtavye mathĩna ma kĩsomo vala mavikĩte. I my student form 1 to form 4, vandũ vetawa Kathiani Boys. Na namũsomethasya masomo asu, ũkwĩw'a aiasya aendie university kũmasoma. Na akwata ũtũĩka mũnene mũno na avĩvĩthw'a. Na amina kũmasoma, aĩlĩte ũtũma akasomethye omo. Ĩndĩ nũkwĩsa kũtavya asomethasya kyaũ? Nĩ kana mũelewe kĩla nĩmũtavasya vaa nthĩ ya Kenya, ve na thĩna mwingĩ mũno nĩ kyaũ? Kĩĩ kĩkwĩtwa JSS autonomy. It is an idea whose time has come. Ĩvinda yonthe yĩla vaccine wĩthaa yũka vaa TV-nĩ, redionĩ, na kũũ on the ground, anethaa ayũkitĩa primary schools, anethaa ayũkitĩa JSS idomiciliwe katika secondary school. Vala katika ũkunĩkĩli twonie nĩvo ve ũtethyo, nĩvo ve na resources, na nĩvo ve na infrastructure katika secondary school. Na yu twĩkalanga ma domicile katika primary school. From sessional paper number 2 ya 2017, maasya ya 2024, maasya idomiciliwe katika primary school, nĩ kana kĩsomo kĩthe kĩ affordable, asyai methe na control ya syana syoo, na asyai mayĩtha na authority ĩũlũ wa syana syoo syĩ vakuvĩ. Na ithyĩ twokitana namo na silikalĩ yĩkĩe JSS katika secondary school yaema. Na ndeke yookĩla na yambata. Ngalĩ yauma kĩwanzanĩ na yathi. Nakwa nũkie vaa kũmea ĩ, ve kĩndũ ĩthaũ twathaũkaa twĩ syana. Twasya wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Kĩu no kĩw'ĩ. Nĩ sawa, nĩ mũna domicile ya JSS katika primary school. Lakini yu twĩ katika task force ya president. Ĩla yookie ya recommend kĩsomo kĩthe kĩ 2, 6, 3, 3. 2, tũla twana tũla tũnini kwa twa pre-primary. 6, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. 3, grade 7, grade 8, grade 9. Na 3 ya mwiso, grade 10, 11 and 12. Ũkwĩw'a vau vandũ ngũvulany'a kyumwa na Sunday. Ũkwĩw'a vandũ ngũvulany'a primary na secondary. Ĩno ĩmwe yĩtawa primary school, na ĩno ĩngĩ yĩtawa junior secondary school. Ona the wording nĩ ĩspellĩtwe yo independently. Twenda secondary school yĩyũngamĩe. Twenda vethĩwe na distinct representation, distinct administration na independence ya JSS. Nũndũ nĩ junior secondary, yĩkale yĩyoka. Aha. Daudi, yes, nĩkĩ kwani ũkwenda? Nĩ kyaũ kĩna thĩna vaa primary? Mũkwenda, kĩ vaa secondary mũkwenda nĩ kana mũthanũe vu ũsethĩa kĩsomo kyatwaiwa nesa? Thank you so much. Kĩndũ kya mbee, slogan ĩsu ya au, nĩ nookie nayo. Nũndũ nĩtĩendete twĩ independent. What we are saying, tĩenda twĩthe twĩ oka nũndũ kĩndũ kya mbee, o tondũ mwalimũ wakwa wasya, nĩvulany'a kyumwa na Sunday. Nĩtũnatatie for 2 years now, ĩla taandĩkwe silikalĩ ta intern teachers. Tatata kũsisya kana tũ cope up with the environment. No ndiwĩthie nĩtekalaa, na ĩndĩ ti catch up, but nĩvaemie. Veemela nũndũ in that setup, there's a lot of challenge. Challenge number one, nũndũ wa kwĩtha twana tũũ twĩna age difference. For example, yu ala me grade 9, asu nĩ andũ twaatĩĩa curriculum ya 844, na andũ maĩle ta me form 1. Ta isu ũndũ 844 yaendaa. Yu me vau, ũkethĩa environment to them, it is not fitting. Nũndũ mũndũ wĩna myaka 14 to 16 years, ũimwĩa ethe vamwe na kana kena myaka mĩnini, it is not, ona wĩthĩe kĩndũ kyu kĩũthi. Number two, yu tũke kwa alimũ. Mwalimũ wendete akekwa degree yake. Wasyoka ĩngĩ to the environment, wĩthĩa nĩ ka challenge, nĩ ka challenge nũndũ ũtrainĩtwe ũkekale na andũ a bit mena ma secondary. Na yu silikalĩ yoka ya kũinda vaya. Na ĩndĩ kũelewana kwĩna vinya. Kwĩna vinya in this manner. Number one, ũtongoetw'e nĩ head teacher, who is an HOI. Yu nĩema ũkũelewa. Nĩema ũkũelewa in a way that wĩkilya waete ka point kailũ akona to ũvĩnga ũtongoi wake. So wĩthĩa mwalimũ e thĩnanĩ. Kala kangĩ, na very important, ti asya JSS ĩletha ĩyoka. Ona mwa asyai nĩ confused. Nũndũ yu ndesĩ mwana wake eva. Wĩwa mwana waku e secondary. Lakini ona vai kũchange environment. Ithyĩ ti asyo, if the government can no yũka na nzĩa nzeo. JSS ĩketha yĩ yoka, ĩketha na administration o yĩ yoka, na alimũ me oka. Yu wĩthĩa ona itu, ona mũndũ yelewa, ona mũsyai yelewa iwe kana kaku kasomeaa pana junior secondary. Na kauma vu nĩkeũlika vaa in this senior secondary. Kĩndũ kyu kĩtha kĩna kĩvathũkany'o. Ĩla tũvete a lot of confusion, na ithyĩ tiyĩmani. Ĩla tũũmaniwa, tũlea leadership yoo. But na tiyasya nĩ poor, lakini tiyasya ndĩvikĩĩte. So we want to be alone. Mũthenyanĩ wa ĩyo, ve ofisa wa KNUT, Kibwezi. Ũnaisye kana KUPPET yĩtetea kĩndũ kĩĩ nĩ kwĩthĩwa yendela funding. Funding ĩfandiawa amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu, nĩo makwenda, nĩ kana wĩsethĩa nĩmwakwata kaindo. Kyo ũtonya kũelesya ata, Samson? Eka nĩkũsũe KNUT, nũndũ wa kwenda kũtwanangĩa syĩtwa, kana maiasya ithyĩ twenda funding, kana secondary school heads menda funding. Kaũ tũkwatisye ti wa vaccine. Kaũ tũkwatisye ti wa KESSHA, na ti wa KEPSHA. Kaũ tũkwatisye nĩ wa autonomy ya JSS. Kaũ tũkwatisye nĩ wa the learner. Ii syana itetheke, alimũ maitũ matetheke, nũndũ nĩ our members. Junior secondary school ĩtongoew'e nĩ alimũ, na alimũ asu nĩ ma kyama kya KUPPET. Kĩu nĩkyathelile. Kwoou ngewa ĩno ya kwasya ithyĩ twenda capitation haiwezekani. In fact, nĩndĩ tũkwenda kũtethya alimũ. Kĩndũ kya mbee, JSS metha me autonomous, kana metha me independent. Ve kĩndũ kĩtawa CPG, kana career guidelines. Kuma grade 1, grade 1 kũthi grade ĩla ĩngĩ through promotion. Syũkaa ikavika vandũ, ikakwama. Ikakwama nũndũ nĩnavikia grade ya deputy. Na ndinewa ũ deputy. Nũndũ ĩ school tivo yĩ. Yu tũketa create chances kana tũketa create options sya ũ deputies kana administrators, HOIs na HODs. Aingĩ ala me secondary school mataa promotiwa. Nĩmatiũke vaa nthĩ JSS methe nĩmo HOIs, nĩmo principals, nĩmo deputy principals, nĩmo HODs. Twĩtha twa create another administrative structure. Na career progression guideline yĩvũtha. Wĩthĩa nyie no nume high school, nganewa school, nga deputize. Na ndyambatw'a, nĩkwĩthĩwa ũmanya wĩvo. As you speak, masukulu onthe nĩ ta mena deputies. Na maingĩ mena acting deputies. Ona kũu tũendee na kũkita na kĩndũ kyu kya acting. Lakini nĩ ũthũku mũno andũ kwona ta tũũkitĩa capitation. Capitation has nowhere to be overlooked. at the expense of the learner. Ithyĩ twenda kũkitĩa the learner, wĩse kwĩthĩa kana nĩkeanĩe, nũndũ mũnyanya wasya va, mwalimũ ũsu wa kuma Makueni, nĩwĩsĩ kana kuma Makueni, Sultan, ve kana ka grade 9, kana sodomize kana ka grade kyaũ? Grade 3. We nĩwĩsĩ kĩu, nĩwĩsĩ vau Makueni, ve kana kana sodomize ka grade 9. Kaa nĩ kana kaĩle kwĩtha ke form 1. Nĩ kamwana kokĩte kũtumĩa. Twasye nĩ kamwana ke katika prime age ya adolescence. Na ke grade 9. Na kewa katũmĩe kyoo kĩmwe, na kana kaa kanini. Parade methi ĩmwe. Ila nĩ boarding dormitory nosyo imwe. Laini mevanga laini ũmwe maia. Twĩasya autonomy, autonomy, autonomy. Eka JSS methĩwe me independent, mena principal woo, mena deputy woo, mayĩmanĩa maũndũ moo, tũkamanyaa fees, twĩva vaa ũthi kwa JSS school, tũkamanyaa capitation yũkĩte kwa JSS school, tũkamanyaa capitation kana mbesa sya kwaka lab syũkĩte vandũ independent, mĩtiani mavalũka kana mavĩta, ve ũla answerable wa JSS, methe na, ndikwasya methe na ngate yoo, lakini vatonyeka no methe na vala meĩsĩla ngate man woo. Andũ aa nĩmethe me independent, nĩ kana conflict of interest ĩthele vyũ Kenya. Na kĩla kĩngĩ ve kĩndũ kĩtawa self esteem. Self esteem yaũmea iyongeleka. Na mayĩtha me accountable. Kwoou tũikũkitĩa capitation, tũikũkitĩa kyaũ, lakini nĩũtavisye kĩndũ kĩmwe. Etha nĩwĩsĩ ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Daudi, ũyongela kĩndũ vau? O ti ovu. Not unless wa mwana ũsu wa KNUT na andũ maitũ ma kyama kya KNUT mailea kwĩana, mailea andũ maiana. Na mũndũ ũla ũleaa andũ maiana ethaa ate leader. Nũndũ waisye yu KNUT nĩyo ĩsĩte KUPPET. Na saa ingĩ no ũthi akya mwana ũyu aneneva ũkamwĩa, "Ĩ, nĩnakwathũkĩa." Now, they argue, like, tweneta twĩ vau. Ithyĩ twĩneenea kĩndũ kĩasya ĩũlũ wa membership ya KNUT kana KUPPET. Ithyĩ twĩasya ĩ, o kĩndũ laisi, twĩthe twĩoka, nĩ kenda tĩvange. O tondũ mũndũ eana, wĩa wanĩte yu nĩwĩanie, ĩvange vaa. Nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kĩĩ kĩina mathĩna maingĩ. Kwoou KNUT kĩla maĩle kwĩtĩkĩla, maeke argue tũdomiciliwe. Na maĩle ũtavya kĩtumi kya ũdomiciliwa. Manaagiũyaa tene syana ianĩe kũthi senior secondary. Na ithyĩ tũiasya tũthi senior secondary. Na tũiasya twĩthe vu, ithyĩ twĩasya ĩ, twĩthe twĩoka, tũikatwawa senior, na tũikethe primary. Ithe ĩ kĩndũ independent. Ithyĩ twĩvange twĩoka. Na silikalĩ ĩtũnenga atongoi maitũ, na ithyĩ, kana maitũ twĩkĩthye nĩngĩ ithyĩ tyo tũtongosye. Na ati awasya, no ũvulanĩtwe na mwalimũ wa P1. Metwa ma P1 ma primary. Yes. We ũsomete degree, no ũkũvulanw'a na mwalimũ wa P1. Ũyona kyu nĩ kĩvũthya ĩ? Ona ti kĩvũthya, ona ti kĩvũthya, ona vai kĩvũthya kĩ vandũ. Nũndũ andũ aa ti omo tumaa mĩsyĩ ĩmwe, tũisyanĩw'e ona mo ti omo. Na no matũsomethisye. Na ti omo matũsomethisye. Na tũmanengete ndaĩa mũno. Na by the way, alimũ aingĩ ma P1 nasomu mũno. Ene. Na ve kĩndũ kĩtawa experience. Mũkamba asya vala mũtumĩa wona ailye nthĩ, mwana mũnini ndavona alĩsĩte mũtĩnĩ. Alimũ ma primary kana HOIs twĩmanenga ndaĩa mbingĩ mũno. Nĩmo matũsomethetye. I'm a product of one. Yeah. Nakau my father retired. Na mwana ũsu nĩ mũndũũme. Na anokie retire ewa mũsomu vyũ mbee wakwa. Aingĩ nĩma advance na maendie school mauma diploma level. Na makwataa mbesa mbingĩ kĩ job group. Na mena ĩla yĩtawa experience. Na experience is the best teacher. Kwoou nĩtũmanenga ndaĩa. Okay. Lakini twenda autonomy. Twenda autonomy. Etha nĩmekwĩw'a ma apply, moke junior secondary school, matw'ĩke HOI wa junior secondary school, primary school, it's okay. Lakini twenda kwĩw'a, ĩĩ nĩ junior secondary school, principal wayo nũnũ, deputy wayo nũnũ, mena mũui ũnũ, mena co-curricular activities, mathomo, so, kĩla naelewa kuma kũla mwĩkwenda kũvulany'a secondary na mwĩkwenda ĩkala primary. Yeah. Mwenda ĩkala mwĩ nyoka, wĩkwĩsĩthĩa vena primary isu mamina, ene, vena JSS isu yĩ yoka, and then vena ila senior. Paili ati. Yaani, kwa KUPPET ĩ, yu ona kũu tĩineena. Nĩwĩthaa wĩsĩ kana kaa ke nursery. No kesa tũsya wĩthĩa nursery, ona syĩ ku primary, syakawa, syĩ syokaa. Na ũndũ ma alimũ ma nursery ma operate-aa, kĩla metawa ma ECD, ma operate-aa on their own. Ona nĩ ĩsae mamanya kĩla kĩendeeaa vau. Because they are, wao wana operate kivyao. Ithyĩ tĩiasya ĩ, ti kĩla tũũmena, tĩmena andũ aa maikwatanĩsya kũndũ kwĩlĩ. Nĩkw'o wĩthe wĩ o primary na wĩ junior. We are saying primary yĩthe yĩna setup yayo. Na anene aa, ũla ũkwĩw'a o kyama mwalimũ wakwa asya, ũla ũkwĩw'a atoma ũlika vaa secondary, oke vo, vaa junior, oke vo. Lakini what we are saying ni, mo methe meoka primary independent, junior independent. Nĩ kenda wĩthĩe yuyu, curriculum kaitũ, kaiũkwatanĩwa. By the way, yu kwa mfano, this year, mathaũ. Wĩthĩa, okay, junior secondary mathaũ ũmũnthĩ. Na ma primary no ũmũnthĩ. Na ĩndĩ yu kĩndũ kĩikwatanw'a. Ũyĩthĩa primary kakũnĩte mũkekĩa wa primary. Mwendeangĩte, etha kũsemba, twa primary tũkasemba, twa junior tũkasemba. Ve mũndũ wa junior ĩ, akesomania va kana nde primary. Number two, yu, igwe su igwe mwalimu aweta, mwalimu wa secondary. Waile ũkilya wasya ĩ, nĩ junior secondary. Ũyĩw'a na mũsyai akwe no wasya wĩthaa Kĩkombe primary tĩkamina. So, Betty, in short, andũ make kwanangania saa. Vaccine enda ũtavya President of Kenya, William Ruto. Etwa Bitok. Etwa Bitok. Bitok, na twĩna Ogamba. Ogamba. Minister. Nĩenda matavya o kĩndũ kĩmwe, na ndimalilikani. Junior secondary school is not an extension of primary school. Very good. It is not an extension. Neither it is an advancement. Is it an advancement of secondary school? Yeah. They are distinct. Yeah. These things are very different. Syĩndũ ii nĩ tofauti kabisa. Na JSS ala mamĩtie junior secondary school, mayai atumanu. Maile kwĩtha mamĩtie senior primary school. Lakini nĩ junior secondary school. Nũndũ nĩtũkitie namo. Matwony'a nĩmesĩ mũno. Twaimĩa nĩ secondary school, ma domicile. Goa ire. Aya nambĩĩa kwatĩĩa task force, kana presidential task force, ũndũ yawetete nesa. Na vakambĩĩa kwa kĩla. As we speak, vena class idle katika secondary school. Silikalĩ nĩta ĩna resources. Na ĩngĩ mũtonya kwaka class ata mũitia. Tondũ silikalĩ ĩtonyie mwĩna resources. Junior secondary school yĩkĩwe autonomous. Yĩthĩwe yĩ independent, na mayĩthĩwa na principal woo, deputy woo, na mĩvango yoo ya co-curricular, ya administrative, ya finance. In fact, twenda JSS methĩwe na board of management yoo, na PA yoo, memoka. Na HOD woo, na secretary woo. Yaani, ithe twenda ũu. Wenda mũmanyĩwa uma primary akalika junior. JSS. Na ichange uniform. Aichange uniform. Of course, oyu maichange uniform. Netha machange uniform principal ono. No, te ulo. Okay, kĩvelenge kĩ. Thĩna ũla walikile vaani. Nona kĩndũ kĩtawa domicile. Domicile ai thĩna wĩ vau. Nũndũ, okay, nĩtwavĩndũa uniform, lakini environment no ĩmwe. Nĩtwavĩndũa uniform. Ũla mwalimũ wa wani vaaya, wĩsoka wĩthĩe e on duty alika ovo atemelela o content, nũndũ mwalimũ nĩ mwalimũ. Kwoou syana iyonaa kĩvathũkany'o. Ona, like, na this one I'm going to say nũndũ nĩ ground. Tene nĩwonaa ta athi form one, ũkethĩa ũnaumĩte primary wathi form one, ve kakũkie kai, yu no nĩsome. No kaisya ti form one tavĩtaa mũno kũtete ũkovika form four. Nũndũ twokaa na psyche ĩngĩ ya nĩta change environment and it's a different. Yu kĩu kĩyĩthaa vaya. Actually, the content that we are teaching here above, we are teaching things that are above primary na vaasa vyũ. Nũndũ kĩndũ ta logarithm nĩsĩ wasomaa wĩ form two. Logarithm yu nĩnavundĩisye sub grade nine. Yu wĩthĩa math table syĩku, calculator syĩku. So it's a school by its own. And that is why we are saying, ũndũ content ĩna advance ĩĩ, na alimũ ma advance, teasya kĩndũ kĩno kĩwote, tĩkevanga tĩoka. Na mwangi mayĩvanga ngalĩko ĩngĩ yoka. Ai, ithyĩ tĩkatiasya ũu. Aha, na yu confusion ĩĩ ĩlikile, nũndũ ĩno nĩ confusion ona mwasi maikuelewa nĩ kyaũ kĩendeeye. Ĩ CBE ĩendee tata, mwona nĩ kũtethya ĩ kana yo yĩũtethya? According to me, CBC yambĩĩe 2018. Na ĩkathela 2028. Kĩu ndiasya nĩwĩsĩ? Oyu twĩ 2026 na twĩ grade 9. 2027, 2025 twĩ grade 9. 2026 tũketha grade 10. 2027 tũketha grade 11. Na ĩndĩ 2028 twĩimĩ na kĩndũ kĩĩ kyambĩĩw'e. Na CBC yambĩĩw'e tene kũsũanĩwa tene. Nĩkĩ na task force ya Professor Odhiambo aumya sessional paper ya 2015. Na CBC yaetiwe yĩ align to national goals and even Vision 2030. Na competency curriculum ndĩnambĩĩa Kenya vevoka. Nĩ kĩsomo advanced mũno na nĩ kĩseo kwĩ 844. Lakini implementation ya CBC nĩyo yookie paa Kenya. Wethĩa ĩna confusion ĩ, na yeekĩwa politics, na yaanangwa, na yalikĩlwa na andũ aingĩ. Lakini yu yĩendee na ũsoo. Kĩla twĩ na wia nakyo nĩ kana syana ii siendete grade 10 nĩ mbĩvĩthye. Nũndũ ũndũ yambĩĩie, yambĩĩie vate infrastructure, vate na guidelines nzeo, alimũ mate eanũ. Silikalĩ nĩtatĩte vala ĩtonya. Ĩkaka ilasi, ĩkambĩĩa kwaka labu, kũngĩ, lakini ii syana nĩ mbĩvĩthye. President nĩtwonete aiandĩka alimũ. Ministry of Education nĩ ve angĩ matialĩte twenda ma confirm immediately. But alimũ ala mekwendeka katika every JSS, I think na alimũ around 10 kana alimũ nana, nĩ kana kĩla mwalimũ akwate ĩsomo ĩla yake. Na yu ve syana siendee na ũsoma meno challenge kana meno ũnyivu ũsu, na siendete grade 10. Kwoou tũkamanya maendee nesa meka mũtiani. Kĩla grade yavikwa, mavuku nĩmokaa. Yu metele mũtiani wa grade 9, na sukulu mbingĩ mavuku nĩ ndĩinakwatie. Na nĩwotavya nesa content ĩla ĩsomawa katika secondary school mbingĩ ĩnatiũkie yoka kyaũ? JSS. JSS. Nyie chemistry ĩla naĩle ũsomethya form 2, ngetoisya mavuku amwe me katika curriculum ya CBC, ngethĩa syllabus ĩsu ĩtwaĩtwe kũũ nthĩ. Ta yu syana kũ balance equation kana kwĩka maũndũ ma chemistry ala advanced me form 2, nĩkwatie weka chemistry form 1 and form 2, oyu mekw'a katika junior secondary school. Na yu nĩna tei na syana ila itanevĩvĩthw'a nesa nũndũ wa ũnyivu wa lab. Nĩ sawa no ma improvise ũndũ nĩnaisye vandũ vangĩ. No ma improvise kĩndũ ta beaker, ĩkatw'ĩka kasũkũ. No matw'e mwĩw'a, ũkatw'ĩka singano. Lakini ve syĩndũ ita improviseka. Yu ũkea ũ improvise sodium, we wambĩĩa va? Ũkea ũ improvise potassium permanganate 7, kana potassium dichromate 7, kana ũkea ũ improvise time, alimũ aingĩ mayĩtha na time ya ũsyoka. Mame poleni sana, nĩmũnasomaa kũndũ kũte resources. Karibu kũũ kwĩna resources. Tũsyokee syllabus ya grade 7 nũndũ mũyaaĩka. Kĩu ndĩkwatĩkie thavo nũndũ wa masaa. No, I also think ve kĩndũ pia twali, asyai maĩlĩte kũelewa ĩũlũ wa CBC ĩno, CBE ĩno yĩkw'o yu. Curriculum ĩno, it is not, ti ila tunathimaa critical thinking peke yake. Ni curriculum wide. We are looking at a different perspective of the learner. So, you to me, kĩla kana nĩ best. Kwana na what we are doing. Kĩla kana nĩ best. Na kĩla kakaumaa kyo, kĩu nĩkyo kĩkaĩlĩte. Nũndũ, okay, we are saying in CBE, tienda mũndũ aumĩle ũndũ ũilyĩ. Wĩthĩe mũndũ ũũ ti mũseo kĩwanzanĩ, lakini nĩ mũseo kwa science. Ti mũseo kwa science, nĩ mũseo kwa Kĩsũngũ. So what I'm saying, whatever they are going, whatever we are going to produce, regardless of the challenge, yu silikali ĩkosela kana kuvu, kailyĩ ũkailyĩ. Na nĩyo ĩkakavanga. We have done selection of the schools. We have different levels of selection. Kwoou kana kakaplesiwa vala kaĩ kwĩanana na performance, but ilo different aspects. Okay. Kwoou ithyĩ yu, nditũ twĩ alimũ ma JSS, tiumya best kwĩanana na what the learner is supposed to be at this time. But what we are saying, twĩthe ti autonomous. Nĩ kenda wĩthĩe silikali ĩ place resources. Nĩsĩ vala ĩkũ place, na what yu wĩthĩe no ĩtũkũlye syĩndũ mbingĩ. Nĩ kenda syĩndũ isu mwalimũ kũweta twa improvise, wĩthĩe vai kũ improvise. Ti improvise imwe already, ila itakwatĩkana ta metals isu ũkũweta. Syĩ ground. That one is going to be better. But as for now, tiumya best ya kana ũndũ kaĩletha kaumĩte as kĩla silikali provided, na kĩla alimũ maĩlĩte deliver. Ve newspaper ĩmwe namyonete ĩkwasya kana alimũ mai complain kana masomo ala masomeete melasimĩka kũsomethya angĩ nthĩnĩ wa junior secondary mataasomethya. Ĩĩ. Kĩĩ nĩ kyaw'o kana nĩ onzeke? Very true. Nũndũ nĩ ground. Yu kwa mfano nye, Mister David, Mwalimu Daudi, nĩnĩsomethasya. Okay, neekie chemistry na physics. Na ndiandĩkwa TSC, manengie valũa wandĩkĩte nĩ entitled kũ teach chemistry na physics. Woka junior keka, yu kĩu nĩkyo nsomethasya. Nĩthasomethasya ĩsomo ĩmwe ĩtawa integrated science. Nũndũ nĩyo yĩ chemistry, yĩ physics, na yĩ biology ĩla ndaaĩka, lakini nĩnaĩlĩte ũsomethya ovo. Number two nĩ mwalimũ, nĩnsomethasya agriculture. Paya ground. Agriculture ĩla ndaamĩtackle. Nĩnsomethasya. Kũu, aya, number three nĩnsomethasya hesabu. Yĩu ndyaatackle. Ve ĩsomo ĩngĩ ĩtawa pre-tech, nĩnsomethasya. Na yĩu ndyaasomea. Na ya mũthya, nĩwĩthĩaa bado no ngwĩsa ũnguza Kaswahili ka 7. Nĩ kenda tia We ĩyose ta mũsyai. Osa kana kaku ũtwae sukulu. Kana kau kaikethĩane na mwalimũ ũkũsomethya kĩndũ na interest. Nũndũ interest yambĩaa kũsomea kĩndũ. Ĩtakwa ve kĩndũ ndaĩ vata nakyo mũno, kyeetawa geography. Nyie ndyaĩ vata na geography. Namĩkoleile form 2. Na advance, nendete hesabu mũno, by the way. Na nendete hesabu na chemistry na physics, na neeka na navĩta. Na na university. Na nasomea syĩndũ, nyie nendaa syĩndũ ila mbũmũ. Nyie nendaa syĩndũ ila mbũmũ vaa Kenya. Na nĩneeka syĩndũ isu. Neeka syĩndũ isu na expect ya nĩ postiwe vandũ. Ngaendeea nasyo. Ĩndĩ ũkanĩpostia kana kaku. Nũke nĩkasomethye home science. Kana ĩkavundĩsye kũua cake. Na nyie ndyaasomea syĩndũ isu. Kana ĩkavundĩsye kũtuma. Kana ĩkavundĩsye agriculture, ũĩmi. Ĩndĩ kana ku kaku ndyakwanangĩa. Lakini nũndũ nĩandĩkiwe silikalĩ na nĩngwendeka nĩmine syllabus, na nĩngwendeka nthũkũme, kana noneke nĩ wĩanĩ, ndiendeea na ũthũkũma. Thĩna ũsu wĩ vo, na nĩwaw'a from horse's mouth. Ũũ nĩ mwalimũ wa GSS. Akamba, ũũ nĩ mwalimũ wa GSS. Na mwalimũ ũno asomete physics, chemistry. Na aasya asomethasya agriculture. Nĩwĩw'aa wĩ mwĩanĩe ũisomethya agriculture? Ndwe mosũa. Kwoou wambaa ũsoma nĩ kana ũkasomethye. Aile amba ũsoma. Na aelewa ĩndĩ aithi aisoma. Ona twekwa retooling. Kwĩ retooling. Ona kau naweta silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa bidii. Silikalĩ yĩkĩte bidii yĩandĩke alimũ. O yu ve alimũ mokĩte kũandĩkwa around how many? We have 20,000. Ve alimũ mokĩte kũandĩkwa 20,000 advertised already. Ona kau meandĩkwa na nzĩa nthũku. Nũndũ ĩ marking scheme nĩmyonie. Can you imagine? Etha ũna graduate last week. Na ũkeka interview next week. Na wĩkĩte science, ũkaandĩkwa. Etha wa graduate 2010. 2010, na ũkilye retire. Na wĩkĩte humanities, wendete interview na marks 5. That is a challenge. Andũ ala mekĩte humanities maendete interview nĩ makwete marks 5. Namo ala ma science manengetwe marks 65. What kind of a country is this? How can you award a teacher who graduated the other day 65 marks in an interview at the expense of a teacher who retired long time ago, giving them 5 marks? As KUPPET kana ta mũtetei wa alimũ, nyie ta mũndũ nyie. Na nenda ngwatwe, ngwatwe. Nyie nĩasya it is wrong. Let us employ the policy of first out, first in. Yeah. Ũla waumie tene, aandĩkwe. Na ũla ũtanauma oyu. Na twĩthwa na balancing. Ve alimũ ma science maumie tene. Ĩla menda alimũ ma science, mambe kwosa ala ma graduate tene. Nũndũ mũndũ aisa ũkũa eteele kũandĩkwa surely. Nĩnaona ĩtha ĩũlũ wa TSC kũandĩka alimũ, alimũ ma graduate 15 years ago, mbika ũmũnthĩ mayaĩsa andĩkwa na But it is wrong. It is wrong, Betty. Mũndũ ana graduate last year kana last month. I think last week, but Transfer ite na mũvango, tuyandĩka na contract. Nĩnaandĩkwa Masaku, na ndi mũthĩny'a ndienda transfer nĩ kwitũ Kisumu, myaka 20. Kava moka na contract, kana wĩw'ano. Agreement. Kũtekuya mwalimũ akeke interview Kisumu. It is wrong. And we are going to fight for it, against that. Kwĩvathana kũũ kwa junior secondary kuma sukulunĩ sya primary na sya secondary, kũketha kwĩ na ũkũno mwaũ kana kũketha kwĩ na ũseo mwaũ kwĩ asyai vamwe na alimũ na amanyĩw'a? Autonomy yĩ na advantages na disadvantages. Kĩndũ kya mbee, ithyĩ tũikwĩa silikalĩ yake sukulu yayo. Tũikwĩa silikalĩ ya ĩtilany'e kĩwanza yĩkĩe ũkũta. Tũikwĩa sukulu, tũivinĩa silikalĩ. Twĩ vau, twĩvinĩanĩa vu nginya twĩanĩe, lakini autonomy. Okay. Nĩtũkwenda principal wa aya, nũndũ ĩnĩ si silikalĩ, twamĩa yĩwe kĩtheka yake sukulu ĩngĩ, ndĩaka. Ve na advantage na disadvantage, I think. Advantage ya mbee nĩ kwa mwalimũ wa junior. Ĩsu ĩketha ya plus. Nũndũ mwalimũ ũsu ũkethĩa nĩwa become independent, nũndũ taweta akethĩa na mĩtũkĩ career wise. Number two advantage ya kelĩ nĩ kwa syana. Nũndũ syana nasyo ũkethĩa yu no syĩvange as a school. Number three nĩ kwa mũsyai. Nũndũ onake mũsyai akaelewa ũndũ ũkũmanage. Nũndũ ena two school, nũkũmanage school yake, nũkwenda school yake wĩvaa. Kwoou aketha atonya kwĩvanga. Disadvantage ya mbee nĩ kwa silikalĩ. Na silikalĩ ndyaasya. Na silikalĩ yĩ nini mbingĩ, yĩ facilities mbingĩ. Makatũtetheesya, maka grant, makatũtetheesya ũndũ tũtwĩkĩthya autonomous. We can do that one very easy. Nũndũ ona no tũiw'ane tũkasya primary ĩno syana ii syĩ vaa ĩ, no ikombaini na iya. Ĩsu ĩkatwĩka primary ĩmwe, na ĩno ĩngĩ ĩyatiwe ĩtwĩka secondary. Ti wau laisi. Mana kĩndũ kyu no kĩlike nthĩ. Maĩlwa twĩta, ũsu thĩna, kĩla ndonya kwĩtha silikalĩ, task force yoo, maikaita andũ ma Ilovi maovisinĩ. Mekie mpaka alimũ ma junior. A mogul, a maestro, mũndũ wĩ ground, mũndũ ũvambanĩte syĩndũ, mũndũ ũkwĩva lunch, akamanya ũndũ lunch yĩvawa. Okay, amatetheesye kũvangĩthya kĩndũ kĩu, wone ta kĩvangĩthya kĩanĩe, na kĩikala nesa. Kĩla ndonya ũmea, alimũ ma junior ithyĩ tũyĩthaa twĩ na thĩna. Nĩtwĩsĩ ũ cope up na environment. Ithyĩ twĩ moguls, twĩ maestros. We can cope, lakini ti cope nao matũ involve na ta maelesye kĩla twenda. No tĩsisye the way forward. Nũndũ kĩla sukulu yĩthaa na clusters na zone. Tĩka organize ũkethĩa ĩno yatwĩka junior secondary. Ĩno nĩ primary. That one can also happen. And then we become independent. But challenge, no facility ketha yendekaa. Na ĩndĩ, ũkũnwa mũno nĩnĩsĩ wĩva. Ĩla ona nati maitetea. Nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtwa capitation. Kyekiwa administrators angĩ. Yu ũkethĩa a head of institution e manage sya primary peke yake. Nde manage mpaka sya junior. Na mo nĩnĩsĩ nũndũ no andũ. Na no syana sya andũ. Menda manage syonthe. Lakini ti asyai. Matũmĩĩsye. Mamanage kamwe. Na ũkaka inga manage ona ũngĩ. In short, tienda growth. Okay. Yeah. Na nĩmũkwona kweli kĩndũ kĩmwe ndeo push mwĩsa ũkĩkwata? Ĩĩ. Nĩtũkĩkwata. Nĩtũkwata. Na actually, nyie kĩ woni wakwa ta mũndũ. Na ta organizing secretary. And actually, I'm a coordinator of organizing secretaries on the Kenya. I'm a coordinator of those organizing secretaries. Nĩtwĩthaa na chairman wĩ Nakuru wĩtawa Chebukaka witũ. Na nĩtwĩthaa na secretary wĩtawa Game Changer, Nyabuto wa Taita Taveta. Na vaccine ya Masakũ nĩyo coordinator. Nye kĩndũ kĩĩ kĩkwĩta autonomy of JSS. Nĩkĩsukuma kwa ũtonyi wakwa. Na tũ advise our BEC na BGC na organ syonthe sya KUPPET na syama syonthe. Silikalĩ yaema kwĩw'a, nĩ twĩ na nzĩa ĩngĩ, twĩ na nzĩa ĩngĩ tũtonya kũtuma silikalĩ yĩw'a. Nũndũ ũsyaĩtye kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo. Na ti aĩ nĩũkitĩa nũndũ wa siasa, kana nũndũ ũsakwani nĩũkĩte, kana kyaũ. Nye nambĩĩa kũkitĩa junior secondary tene, and I'm young, and they are very young. And I understand them very much. Nye ninda mingwĩaa namo ngona maisaanĩw'a. Yu ta jamaa wakwa vaa ĩ. Ĩndĩ namũsomethasya kweli, oke o thĩna mũthemba ũsu, psychologically wĩse kwĩthĩa yu, ayu akeũsomethya kuku nursery. We kuku kĩthekanĩ. It pains me. Na nĩ tũkwenda growth ya andũ aa. Na kĩna matunda direct nene. Kana ĩla JSS ĩkwĩtha yĩ autonomous, ve alimũ makwamĩte. Makwamĩte katika secondary school, senior secondary school, meũtheea ta head teachers, na promotion iyingĩva, na kwĩtha na administrators aingĩ. Ethĩwa silikalĩ yĩkĩaa kũnengane deputies, iyasya masukulu mena deputies, nĩtwamamanthĩa wĩa yu. Tũketonenga silikalĩ formula ya promotions. Kwoou ũseo nĩw'o mwingĩ kwĩ ũthũku. Betty, again, wakũlya kana kĩndũ kĩkatonyeka. Biblia yasya ĩ, ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 11 na mũsoa wa 6. Ethĩwa makaneena kwa wasya ũmwe, everything it is possible if they speak with one voice. Na sisi kama junior teachers, we have no other voice. The voice is one, autonomy. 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 We are going to speak with one voice. Na even if it is going to take how many years? Andĩka vandũ. Sua ũmwe junior secondary school. Ĩketengemea. Kenya. Nĩketha independent. Na nĩketha ĩ school by itself. Ona ndeto domicile mũikamĩw'a. Because we are not going even to fight. Na tũyũkita na mũndũ. We are going to bring facts on the table. We are going to reason out with them. Na nĩmakesa ona kĩla tĩ ũneene. Na kĩndũ kĩ, actually, ti kĩndũ kyaĩle ona kĩdebatiwa, nĩ kĩndũ kĩenda sense. Ona waisye yu academy ila syĩ kyene, ila nene, academy ila mũndũ, syĩna mũndũ na woni wa ũndũ kĩndũ kĩ kyaĩle kĩthi, wĩthi ũkethĩa akie primary wing na junior secondary school wing. Nũndũ wa independence tũneenea. Na that is what we are saying. Kwĩthe na wing ya primary, na kwĩthe na wing ya secondary. Na that one is going to happen. Na ndĩteke ĩvinda yasa. No tũũka ĩngĩ vaa, tũkĩtwa kwĩanwa nĩ kĩndũ kyambĩĩie. Nũndũ ĩla meamba ĩ senior, yu aa me vaa ũndũ metawa ma senior secondary. Ĩla meamba ũkomana ne kĩndũ, meamba ũkomana na kĩndũ kĩvyaa ta kĩito. Na ĩndĩ mayũka ũkũlya ũkũũ, nĩmakasyaie kĩndũ kĩĩ nĩkenda kĩkyoka. Kĩndũ kĩĩ nĩkenda ũndũ kyaĩle ũvangwa kenda kyũke kĩanĩe. We Betty, ũta mũndũ, ndũkwona wĩ ũseo, kwĩthĩa mwalimũ wa duty wa primary na wa duty wa secondary. Already. Nĩ kĩndũ kyaĩ kĩsaanu, nyie nakĩsya ndiketa kwona kĩ kĩsaanu. Nĩ kĩsa ũsova. Kwoou nĩvatonyeka. Nĩ kĩndũ It is very possible. Yeah. Masaa maitũ ndiona masembete mũno. Ko nĩsĩ mwĩna ndeto syĩva sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ wa Masaa masembe, lakini twĩasya autonomy. Actually, nĩkũlya JSS teachers onthe Kenya, twambĩĩe vaa Masaku. Kuma ũmũnthĩ status yoo simũnĩ yandĩkwe autonomy. Mũndũ athi amanthe t-shirt kana ngovia yandĩkĩtwe autonomy. Na methe maiina autonomy. Na vaiseũvw'a mbathi sya autonomy. Nũndũ nĩtũkĩte na revolution ya kwĩtha sukulu kĩsomo kĩĩ kĩ independent. Nũndũ maũseo nĩmo maingĩ. Yĩũka ĩ solve career progression guidelines. Nĩkũka ĩ solve problem ya self esteem. Nĩkũka ĩ solve problem ya capitation. Nĩkwĩthĩwa ĩla capitation ĩmanenjiwa nĩ mũndũ ũmwe. Ya primary yaselewa, ya secondary, junior secondary yũka tene. Ĩĩ yeno. Nĩkũka ĩ solve maũndũ ma infrastructure, na ĩ solve maũndũ maingĩ. Kwoou JSS autonomy is an idea whose time has come. Na ndikũlya alimũ onthe, ũndũ mũnene wasya, twĩthĩwe na common conversation, na twĩthĩwa na common understanding for the benefit of the learner. Nĩ kana syana ii ikaendee na kwa, na ndikũlya KESSHA na KEPSHA, nao mekale nthĩ, makĩsisye at another angle ya benefits, lakini ti capitation kana kĩndũ kĩngĩ. Kwoou nĩkũlya JSS teachers matũnge mũkono. Sana sana ithyĩ tumĩte ta nthembo na nthakame yitũ, tũfaitie kĩndũ kĩĩ, tũkwate ikw'oko na mũitũvoyea. Netha nĩ mũkomo, nyie nĩnĩsĩ ũvanga. Yes, I'm the organized secretary. Mũkomo wĩ twanengĩtĩtwe tũvanga o nesa. Ũkethĩa silikalĩ nĩyeew'a. As we speak, lecturers sya Kenya nikomete. Na ikomete o kĩndũ, o university siũsoma yu. Lecturers ikomea o kĩndũ silikalĩ yataviwe o tene. Ndakĩtalĩ nĩiwe ĩkilye o kũkoma. Silikalĩ ya Kenya nĩnonaa ĩ understand mũno mũkomo. Nyie nonaa silikalĩ ya Kenya yĩ vata mũno wa mũkomo. Asu wasya nĩsu nĩyo language na matwana. Nĩmaelewa mũno. Na autonomy nĩona yaema. Ithyĩ tũtongoew'e nĩ secretary wĩtawa Katũkũ. Twĩthĩ ũtavye mũsembi Katũkũ, na nditavye BEC ĩla ĩngĩ. Nĩmambĩtĩsye o mũkomo nyie nĩvangĩthye. O mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Na kya mwiso ndiasya, politics ivĩtangwe katika syĩndũ ila itethya alimũ. Ta medical cover ya alimũ ndyaĩle kũlikwa siasa. Nĩnoona mwĩthĩwa mwaĩlĩte kũtũmĩa SHA kwambĩĩa December 1. Nĩngwĩsa ũka tũneenee SHA, nyie nũndũ ndiũmĩelewa. As you speak, SHA, ve masipitali suspended. Ve masipitali mateũnewa nini ĩsu ya SHA, funding ĩsu ya SHA. Na ithyĩ nĩvo tũtwaĩw'e. Tũikethe silikalĩ yĩtumie kĩtheka kĩla kĩmbusya, ĩtũtwae kĩtheka kĩmbo. Twĩng'ang'anaa na AON yĩ nthũku, kana yĩtũthĩny'a. Na tũikatwawe SHA tũkaendeea na ũthĩny'a vau. Otherwise, I think nĩngwĩsa ũka tũneene medical scheme ĩno, nĩũtavye mathĩna ala mevo, na ndiũtavya nĩ scam kana ti scam. Lakini syĩndũ ila siũtethya mwalimũ, ta medical, housing, syĩndũ sya autonomous, siikekĩwe siasa. Ĩvinda ya siasa yavika, nĩtũkaweta. Lakini alimũ manenga chance kĩngĩ kya ũmaserve, ta their incoming vice chairman wa KUPPET. Bado nĩtha na advance kĩndũ kĩ to another level, na nĩkwatya autonomous is an idea. Nyie nĩngũmĩsukumaa nginya ndatĩka ya mwiso. Na JSS teachers, have hope. Very soon you are going to be independent. And it is not very soon. It is very soon, very early in the morning. Vaccine yasya autonomous. Daudi, ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ wa mũtandao. Thank you so much. Nyie nĩendaa asyo kwa silikalĩ itũ ya Kenya. We are saying it is autonomy, and if it is not autonomy, it is autonomy. Na ithyĩ tũiũ command, na tũiũ request. That is our right. Kĩla kĩngĩ ndonya asya kwa alimũ maitũ ma junior secondary. Tũikese ũkw'a ngoo na tũikese ona ta ve vaasa tũtanathi. Nĩnĩsĩ, etha nĩtwang'ang'anie tĩ oka, mpaka taandĩkwa. Yu tĩng'ang'ano ĩngĩ. Na nĩnĩsĩ tĩsa ũnewa sukulu ila itwaĩlĩte, na tĩyĩtha tĩ independent. And all shall be well. Kala kangĩ ndonya ũweta kwa asyai, syana sitũ vaaya nĩ mũsyĩ syũkĩte ĩka mĩtiani. Inenge support ĩla ĩlĩte, mayĩka mũtiani. Ka mũthya, na this is very important. Ũndũ mwalimũ wakwa waasya. Alimũ maitũ ma junior secondary Masaku, nĩngũmũtavya nũndũ nĩtũkĩte ũsũkũani wa KUPPET. And this is going to be our first election as junior teachers. Tĩthe tĩoi, tĩsakũe mũtongoi na mũndũ tĩsĩ akatũtetea. Ũketha tĩkanenge mũndũ nũndũ wa kwĩtha no ũkwenda kĩvĩla. Tĩsisye na tĩtha tĩtonya ũthũima. Tĩnenge mũndũ mũtongoi avika vaya mbee, ũtonya ũtetea maũndũ ala maitũ, maũndũ ala tĩsyua namo atũtetea ithyĩ ta alimũ ma secondary, ma junior secondary, tĩketha tĩyũngamĩtye na tĩketha tĩ school by its own. Na ĩndĩ finally, kwa asyai maitũ ma Kamba timwĩa, mũikethĩa nzika, kĩsomo kitũ nĩkĩkwate, na ũtongoi witũ wa Masakũ, wa KUPPET, now'o twaĩlĩte ũkwata kw'oko nĩ kenda silikalĩ yitũ ya Masakũ ĩũngame, alimũ maitũ methe matonya kwĩtetea na kwĩtetea. Finally, Mũtongoi TV mwĩkale mũitwĩta ĩngĩ, tiendee ũtetea alimũ mbee na mbee. Thank you. Nĩnĩtawa David, Mwalimu Daudi, AKA Au Mogul Power. Thank you. Vimanenge teachers power. Teachers power. Power. KUPPET power. Power. Moguls au. Au. KUPPET power. Power. Vaccine ndawa. Ndawa. Asante sana. Thank you. Autonomy. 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 Thank you very much. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, nĩkwatya nĩwamanya kĩla alimũ ma junior secondary mendee na ũsukumĩa, nĩkwatya nĩwamakwatya nĩkĩ makwenda kwĩyũngamĩa, nĩkĩ matekwenda kũvulanyw'a na ma primary, nĩkĩ matekwenda kwĩkĩwa vaye kwĩ secondary. Ti aĩ menda mekĩwe nthĩnĩ wa secondary, aiee, na ti aĩ menda mekale nthĩnĩ wa primary. Menda methĩwe a school by their own. Yeah. Methe mena mũũngamĩi woo, methe mena deputy woo, methe mena syĩndũ syoo mbene sya kwĩyũngamĩa nĩ kana mekĩthye kana kĩsomo kya junior secondary school nĩkyaĩla. Nĩ mũvea nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ kuma mwambĩĩonĩ wa kĩlungu nginya mũthya wa kĩlungu kitũ. Nĩwesomea maũndũ maingĩ. Mũsyai nĩwaelewa ĩũlũ wa primary, junior secondary na senior secondary. Nĩkwatya kana yu nĩwavikĩa na kũelewa ũw'o ĩũlũ wa CBE ĩla yĩvo oyu. Nĩkũendeea mũthenya wa kwaĩla ũsuwe nĩ mawathimo. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.